Bon, esaki ta un inisiativa ku a kuminsá 5 aña pasá, finansiá dor di Farm Impact i organisá dor di Lab Knowledge, ku e intenshon pa nos traha komo Karibe, komo área di Karibe, no solamente Karibe Hulandes, sino echt henter Karibe, riba e tópiko di antimicrobial stewardship. Anto, antimicrobial stewardship tin di ber ku tur akshon ku nos ta tuma pa nos prevení i redusí e kantidat di bakteria ku ta resistente pa antibiótiko. Esaki ta un problema na nivel mundial. Tur aña mas ku 1 mion di hende ta pèrdè nan bida pa motibu di infekshon ku bakteria ku ta resistente i tur aña mas ku 7 mion di hende ta afektá na salú tambe dor di e tipo di bakteria aki. Anto, ta importante pa no solamente na Kòrsou, sino komo region, nos traha e problema aki in lijn tambe ku WHO su eksigensianan, dus World Health Organization, ta invitá tur e paisnan tambe pa traha e problema di antimicrobial resistance. Nos ta un kompania basá na Kòrsou, pero nos área di trabou ta henter Karibe. Nos ta representá diferente marka di ekipo di laboratorio médiko pa henter Karibe i komo tal nos ta traha na Kòrsou, pero tambe involukrando henter Karibe. Nos tin partisipantenan di mas ku 20 isla di Karibe i tambe speakers nan ku ta dunando e charla nan durante e 2 dianan di konferensia tambe ta bin di henter Karibe. Tin persona di Boneiru, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, pero tambe Guyana i Surinam, Trinidad, Barbados, St. Vincent, Jamaica, Cayman Island. I no ta solamente e hendenan ku ta den sala, e evento ta di live stream tambe, ku nos tin diferente partisipante online, virtual, den henter Karibe. Ambishonnan hopi bia ta hopi mas grandi di loke nos mes ta permití nos pensa i soña tin bia. I di bes en kuando bo tin ku durf i bo tin ku tuma akshon, no solamente pensa idea i papia di idea, sino tuma un akshon pa realmente make a difference. Anto, esei ta loke nos ta hasi.